Ҫурхи ыйтусене татма памалла, ейӳ пуҫланиччен пӗвесене тӗрӗслемелле, шӑтӑк-путӑклӑ ҫулсене сапламалла, ҫур акине хатӗрленмелле. Ҫав вӑхӑтрах Раҫҫей тытӑмне кӗнӗ Крымпа Севастопольти ӗҫлӗ ҫыхӑнусене аталантармалла. Республикӑри бюджет программи пурнӑҫланнине тӗрӗслемелле. Ӗҫ нумай. Вӗсем ҫинчен паян республика Пуҫлӑхӗ ирттерекен планеркӑра калаҫрӗҫ. Суту-илӳ тытӑмӗ вӑхӑтлӑха лӑпланнӑ темелле. Туянакансем сахалланнӑ, ҫавна пула налук тӳлекенсем те чакнӑ. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа республика бюджетне 3 миллиард та 7 миллион тенкӗ тупӑш кӗнӗ. Налук шутне кӗмен укҫа чакнине палӑртрӗ финанс министрӗ Светлана Енилина. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев алкоголь акцизӗсенчен тупӑш чакнӑ сӑлтава халӑх дружинипе тухса тӗрӗслеме хушрӗ. Кризиспа кӗрешмелли программӑна ҫӗршыв шайӗнче йышӑннӑ. Унта бюджет тытӑмӗнче тӑрӑшакансен шутне тата вӗсен ӗҫ укҫине пӗчӗклетме хушнӑ. Чӑваш Енре нимӗнле улшӑнусем те пулмалла мар. Бизнес аталантаракансене те эпир пӑвман та, ун пек тума шутламан та, терӗ Михаил Игнатьев. Май пур таран вӗсене пулӑшмалла терӗ. Ҫав тӗллевпех Турципе, Крымпа, Севастопольпе тачӑ ӗҫлӗ ҫыхӑнусем аталанаҫҫӗ. Эпир пӗлтӗр Сочинче чухне Крым Республики Пуҫлӑхӗпе Сергей Валерьевич Аксеновпа килӗшӳ пуснӑ. Ҫавнашкалах Севастополь губернаторӗпе Сергей Иванович Меняйлопа. Ҫавна майӑн паянхи куна эпир унта ӗҫлӗ тӗлпулусенче калаҫталтӑмӑр, хӑшӗнчен эпир вӗсене пулӑшма пултаратпӑр. Мӗнле пирӗн лайӑх енсем пур, чӗнтӗмӗр пирӗн пата килсе отрасльти министрсене кунта килсе пӑхмашкӑн хӑйсен делегацийӗсемпе образовани, здравоохранени, культура, спорт енчен пӗрне-пӗри пулӑшса малалла утатпӑр тесе калаҫтартӑмӑр. Ирӗлтернӗ асфальт сарассипе Шупашкарта ӗҫсем пыраҫҫӗ. Малашне виҫӗ бригада икӗ сменӑпа тухма палӑртнӑ. Тилӗсем урмӑшнӑ чире пула питӗ тискер. Вӗсен шучӗ 1700-е яхӑн. Ҫавӑнпа та сунарҫӑсен эрне хушшинче чирлӗ чӗрчунсене пемелле. Ҫӗр пурлӑхӗпе ҫыхӑннӑ ыйтусене те сӳтсе яврӗҫ. Паянхи кун тӗлне арендӑшӑн тӳлемен компанисен йышӗнче Атӑлҫи пир-авӑр компанийӗ. Вӗсен парӑмӗ 2008 ҫултанпа 126 миллион тенке ҫитнӗ. Пурлӑхӗ банкра пулнипе суд приставӗсем вӗсене ниепле те арестлеймен. Хальтен тата хайхискерсем панкурта тухнӑ. «Волгостройдевелопмент» предприятирен те 89 миллион тенкӗ таран шыраса илмелле. Михаил Игнатьев пурне те тимлӗ тата чыслӑ ята варламасӑр ӗҫлеме сӗнчӗ. Регина Кубайкина, Сергей Рябчиков, Республика.